Bonjour, après une longue interruption pour diverses raisons, pas mal de travail, mais aussi une assez soudaine démotivation, j'essaie de reprendre ce matin le chantier des traductions improvisées, dites aussi ou plus connues sous le nom de traductions sans filet. Alors j'avais commencé il y a de cela une semaine et demie à prendre un certain nombre de repérages, à lire un certain nombre de textes, j'avais un certain nombre de projets de traduction, donc bon tout ça est un peu en suspens, c'est un peu difficile en ce moment. J'ai repris une anthologie assez connue de poésie africaine, The Penguin Book of Modern African Poetry, parce que je voulais ne pas redémarrer tout de suite par Tatamkulu Africa par exemple, qui est quand même un gros morceau, on va dire ça comme ça, ou par Red Shuttleworth, autre gros morceau à sa façon. Mais voilà, j'ai dans l'idée quand même de poursuivre ce travail-là. Donc je voulais en fait au départ essayer de traduire un poème de Jared Anjira, qui est un poète kényan, dont j'ai déjà traduit un texte qui avait été publié dans une revue assez confidentielle il y a une quinzaine d'années maintenant. C'est un poème qui s'appelle The Country of the Dead. Et donc j'avais traduit très originalement par Le Pays des Morts. Et puis bon voilà, en regardant, je trouvais quand même les poèmes qui sont présents dans cette anthologie assez longs. Et en feuilletant, en la refeuilletant, en la retravaillant un peu, je suis tombé sur un poème de Ellis Ayite Kome, qui est un poète ghanéen, pas extrêmement connu, sur lequel j'ai fait 2-3 recherches dans le seul but de le présenter dans cette vidéo. J'ai pas trouvé grand chose sur internet, c'est un poète qui n'a même pas de page Wikipédia, donc c'est dire qu'il y a encore évidemment un certain nombre de manques et de trous dans la mise en encyclopédie, notamment de la littérature africaine contemporaine. Donc c'est un poète ghanéen né à la fin des années 1920, donc qui est apparemment toujours vivant autant que je puisse en juger, et de manière assez symptomatique, un des sites web qui répertorient des éléments ou des informations sur Ellis Ayite Kome, c'est le site du romancier, nouvelliste et poète ghanéen Niyi Ayikwei Parks, que j'ai eu l'occasion d'inviter, ainsi que sa traductrice française, Sika Fakambi, que je salue très amicalement à l'occasion de cette vidéo, au mois de novembre dernier, à Tours, puisque j'avais mis au programme des étudiants de 3e année et de 4e année, master première année, le roman de Niyi Ayikwei Parks, Tale of the Bluebird, que l'on peut lire aussi en français dans une très belle traduction, Notre quelque part, aux éditions Zulma. Voilà, donc ça c'est pour le conseil de lecture, un petit peu en marge de cette reprise des chantiers de traduction. Donc le poème de Ellis Ayite Kome s'intitule The Change. The change, your infancy, now a wall of memory. In Homerton the locusts filled the sky, destroying the sweat put into the field and restless seas shattered canoes the fisherfolk put to sail by noon. The impatience in your teens, yet silent were your dreams, with the fires in your heart breaking the mask of innocence. Evasive solitude in your womb, and the determination of your limbs, with eyes like the soaring eagle shattering the glass of ignorance. Your infancy now, a wall of memory. Before this you like the worms, leaning on for vain indecorous dreams, and the cobras with venomous tongues, licking the tepid blooms of hibiscus. Ce poème est très émouvant, je trouve, hein, avec des éléments de fausse simplicité, que j'aime bien. Pas de système de rime, mais un système métrique régulier. Pas de système de rime, mais quand même un certain nombre d'assonances assez présentes, par exemple dans une série telle que Noon, Teens, Dreams, par exemple, ou également Womb, Limbs, ou Worms, Dreams, également, qui peut être un effet de quasi-rime. Donc il faut éventuellement essayer de conserver ça, évidemment, proposer une traduction qui soit une traduction en vers, avec une structure métrique régulière, et en tentant de temps à autre de conserver des effets sonores, voire des effets de quasi-rime. The change, le changement, ça pourrait être la mue aussi, parce qu'on voit que c'est le passage de l'enfance à l'adolescence à l'âge adulte. Le poème ne dit rien de très original, c'est la grande poésie qui bien sûr réactualise des thèmes classiques. Your infancy, now a wall of memory. Alors, en mot à mot, c'est ta petite enfance, désormais un mur de mémoire. Donc peut-être
ton enfance lointaine. Parce que c'est vrai que sa petite enfance, ça fait un peu halte garderie, quoi. C'est pas forcément très satisfaisant. Sinon, c'est vrai qu'on tombe sur des choses comme prime jeunesse, qui en plus peuvent signifier autre chose. Ça peut être un vieillard qui se souvient de ses 20 ans. Donc c'est pas vraiment ça. Et c'est infancy, c'est vraiment la petite enfance. Donc ta lointaine enfance est à présent un mur de mémoire. In Homerton, the locusts filled the sky. In Homerton, quand venait l'harmattan, quoi. Quand venait l'harmattan, le ciel s'emplissait de criquets, de sauterelles, hein. C'est les sauterelles. C'est vrai que pour la référence biblique, on dit plutôt les sauterelles. Le ciel s'emplissait de sauterelles. Quand venait l'harmattan, le ciel, alors peut-être pour conserver la structure métrique, le ciel rempli de sauterelles, et on va utiliser destroying comme verbe principal, destroying du verbe suivant. Quand venait l'harmattan, le ciel chargé de sauterelles, mais alors du coup, le sujet c'est le ciel, alors que quand même c'est bien les sauterelles qui détruisent the sweat put into the field, la sueur dépensée au champ. Et peut-être du coup aussi qu'on va mettre l'harmattan en fin de vers pour avoir une rime avec chant. Bon, voilà les deux possibilités ici. Les sauterelles qui chargeaient le ciel au moment de l'harmattan, les sauterelles qui chargeaient le ciel, qui remplissaient le ciel, mais remplissaient, ça perturbe la structure métrique, ça allonge le vers inutilement. Les sauterelles qui chargeaient le ciel au moment de l'harmattan détruisaient la sueur dépensée dans les champs, and restless seas shattered canoes, et des océans agités, hein, et l'océan agité peut-être, ouais, c'est mieux au singulier je trouve, et l'océan agité détruisait, alors canoes, les canoës, mais canoë a une connotation soit sportive, soit amérindienne en français, à tort d'ailleurs, hein, mais je me dis que des barques, ça serait peut-être un terme plus... C'est des barques de pêcheurs, hein, quand même. Et l'océan frondeur, quoi, c'est ça, l'océan tempétueux, ça va pas. Et l'océan frondeur détruisait les barques. The fisherfolk put to sail by noon, que les pêcheurs avaient mis à la voile à l'heure de midi. Que les pêcheurs avaient mis à la voile, que les pêcheurs mettaient à la voile à l'heure de midi. The impatience in your teens, yet silent were your dreams. Ton adolescence, alors littéralement l'impatience dans tes années d'adolescent, ton adolescence tout en impatience, yet silent were your dreams. Mais aux rêves murés dans le silence. Ça permettrait de reprendre Wall of Memory, le mur de mémoire. Je fais un ajout d'image, mais ça me permet d'avoir une rime adolescence ou impatience, je ne sais plus, et silence. Ouais. Ton adolescence pleine d'impatience, mais aux rêves murés dans le silence. With the fires in your heart breaking the mask of innocence. Et le brasier de ton cœur, peut-être. Et le brasier de ton cœur, c'est les feux de ton cœur. Alors les feux de ton cœur, le brasier de ton cœur, et le brasier de ton cœur, le brasier de tes sentiments peut-être, et tes sentiments enflamment, et tes sentiments enflammés. Sentiments enflammés, ça connote un sentiment dirigé vers une personne en particulier. Et le brasier de ton cœur, peut-être. Après tout, c'est brisant, breaking, brasier brisant, ça permet de récupérer une allitération. Et le brasier de ton cœur, brisant le masque de l'innocence. The evasive solitude in your womb and the determination of your limbs. Donc là aussi, j'avais dans l'idée que peut-être il faudrait essayer de récupérer womb, limbs, mais c'est vrai que womb, c'est le ventre, c'est le giron, c'est le bas-ventre, hein, donc évidemment, c'est le fait qu'on se sent seul dans son ventre à l'adolescence, quoi. Donc c'est une image qui est portée de manière assez belle ici. La solitude
evasive, imperceptible, indécelable, peut-être indécelable, inatteignable, non, solitude ça va pas. La solitude indécelable de tes pulsions, in your womb, de ton... littéralement c'est la solitude de ton bas-ventre, quoi. C'est plus un terme féminin d'ailleurs, womb, hein. Alors ça fait partie des éléments ambivalents dans le texte, savoir qu'on ne sait pas s'il s'agit d'un garçon ou une fille, et ça peut être les deux bien sûr. La solitude indécelable de tes pulsions et la détermination de tes membres, c'est vraiment pas terrible, hein. Et ton corps plein de détermination, peut-être limbs, peut-être ici utiliser un hyperonyme plutôt que les membres, le corps, quoi. Et ton corps tout en détermination, la solitude indécelable de tes pulsions et ton corps plein de détermination, with eyes like the soaring eagle shattering the glass of ignorance, tes yeux, alors c'est comme l'aigle qui monte dans le ciel, quoi, comme l'aigle en ascension, comme l'aigle en pleine ascension. Ça va faire beaucoup de yon du coup. Je vais avoir trop de rimes. Il n'en faut pas beaucoup, il faut qu'elle soit ténue, qu'elle soit discrète, et je vais en avoir plusieurs, et pas les plus heureuses d'ailleurs, parce que toutes ces rimes avec des termes conceptuels en sion, c'est pas forcément idéal. Des yeux tels l'aigle, des yeux ou tes yeux pareils à l'aigle en ascension, shattering the glass of ignorance. Alors brisant à nouveau, hein. J'ai traduit breaking par brisant tout à l'heure. Brisant le verre de l'ignorance. Peut-être que la répétition de brisant n'est pas si grave que cela. Your infancy now wall of memory. Donc ton enfance lointaine, c'est une reprise à l'identique du premier vers. Donc ton enfance lointaine est à présent un mur de mémoire. Before this you like the worms. Alors before this you, moi je le comprends ici, hein, you n'est pas le sujet d'un verbe, n'est pas le sujet de leaning, c'est vraiment ici un substantif, donc devant ce toi-même, littéralement, hein. Un mur de mémoire. Alors this you, c'est ton toi-même de maintenant, quoi. Alors évidemment une solution sous-traduite, ça serait que tu contemples maintenant, hein, qui te fait face maintenant, c'est assez séduisant pour les sonorités, pour le rythme, mais c'est quand même sous-traduit par rapport à this you. Like the worms. Je suis pas du tout sûr de comprendre non plus le like the worms. Before this you like the worms, leaning on the vain indecorous dreams, and the cobblers with venomous tongues, licking the tepid blooms of hibiscus. C'est beau, mais voilà, ça reste en partie obscur quand même, au moins le worms ici, qui te fait face maintenant, à l'instar des vers, comme les vers. Et il faudrait un terme qui ne soit pas polysémique et ambigu, parce que en français, bien sûr, vers et Baudelaire, comme tant d'autres, se sont employés à amplifier, à utiliser cette ambiguïté et cette polysémie. Mais là, il n'y a aucune polysémie en anglais, hein. Quand on utilise worms, évidemment, c'est uniquement les vers, et plutôt les vers que l'on trouve évidemment sur les cadavres, non plutôt les asticots d'ailleurs. Enfin, le terme asticot, pour un certain nombre de raisons, n'est pas considéré comme extrêmement poétique, contrairement à worms, donc c'est encore un autre problème. Qui te fait face maintenant, toi semblable à un ver, peut-être, toi semblable à... C'est pas génial, c'est le moins qu'on puisse dire. Leaning on for vain indecorous dreams, et qui leaning on for vain indecorous dreams, et qui te penche vers, littéralement, mais si on a dit vers avant, c'est pas bien. Leaning on for vain indecorous dreams, et qui court après peut-être, et qui court après des rêves vains et
inavouables, hein, c'est ça, indecorous, des rêves vains et inavouables. And the cobras with venomous tongues, et comme les cobras aux langues venimeuses, licking the tepid blooms of hibiscus, qui lèchent les bourgeons tièdes de l'hibiscus. C'est les fleurs, hein, les fleurs tièdes de l'hibiscus, c'est les blooms, qui lèchent les fleurs tièdes de l'hibiscus, ou les bourgeons tièdes de l'hibiscus. Je sais pas, je préfère bourgeons parce que je trouve que ça fonctionne mieux rythmiquement. Qui lèche les fleurs tièdes de l'hibiscus. Qui lèche les bourgeons tièdes de l'hibiscus. Oui, c'est ça, c'est que c'est un alexandrin en fait. C'est pour ça que je préfère ça. Donc voilà une version improvisée, sans filet de ce poème en français. Tentative de mise en français qui sera, on peut l'espérer, légèrement, pas si légèrement que cela, améliorée par les surtitres.